otvori babu. Otvori babu, da ti baba izbriše majicu, svoju majicu izmrsi ono. Ma šta mu oblači čas ovu, niti ja znaš koje je namisu koje. Ma dođi, baba će ti brisat majicu, vidi, ubit će te mane. Ajme, mili, šta si radio? Čekaj. Ma čekaj. Baba će ti vrata brisat, čekaj. Ma čekaj. Čekaj si te, čekaj. Ovo te išlo vrne šta se radi. Eto, na. Ti si je tako izlipi od njih tebe Mariju kad se rodi. Daću ti, hoćeš li napri se Jelko? Baba će brisat, onda baba majica će ti baba dati. Onda će ti baba dati.